Kule video ke ndizawuthetha ngendlela esinothi sitshintshe i-decimals ezirepetayo into i-fractions. Masithi mhlawumbe besino 0.7, sometimes ke abhalwe abe nala mgca pha ngaphezulu. So laa mgca usichazela nto? Laa mgca usichazela ukuba la 7 uyaqhubekeka, so iyafana noba ngu-0.777 iqhubekeke iyotsho khona. So ke ngoku laa mgca usichazela loo nto phaa phezu kwayo. So eyona nto ingumba ekutshintsheni le nto into fractions, into emele uyenze, yenze le nto ibe yi-variable. So mhlawumbi i-variable ke i-alphabet ethi represente inamba ethile. So masithi mhlawumbi i-variable yethu ngu-x. So u-x uzawuba equal to 0.7. U-x wethu i-variable. Ke ngoku ndifuna uthini kanye apha? Masithi ke mhlawumbi sino 10x. So u-10x uzofana noba ngu-10 times la 0.7 okanye la 0.77777. So xa unophinda le nto ngo-10, into eyenzekayo i-decimal point yakho iya kanye to the right, so izofana no 7.777 qhubekeke iyotsho apho iyophela khona. So nalapha izofana no 7.7 nalaa mgca upha phezulu ochaza uba it is actually repeating, ithetha ukuthi iyaqhubekeka. Ngoko ke ngoku siyayazi uba u-x ngubani, kwaye siyamazi no-10x uba ngubani. So u-10x yile nale, kwaye u-x siyamazi uba ngu-0.7. So indlela esinothi siyisuse ngayo le repeating decimal okanye la manani aqhubekekayo kukuba sisuse u-x kuleya, sisuse nale. So ke ngoku masike siyizameni sibone uba izosihambisa njani. So masithi sino 10x olingana no 7.77 ngolaa hlobo esilibhale ngayo apha phezulu, olingana no 7.777 oqhubekekayo. And then sisuse bani? Siminus bani? U-x lo wawo pha phezulu ongu-0.7 oqhubekekayo no 0.777 nayo oqhubekekayo. Ngoko into esizawuyenza ke ngoku apha sizowususa okanye sizawusubtracta u-x from ubani? From u-10x. So sizawususa le yellow siyisusa kule i-green. So masithi mhlawumbi amapila ayi-10 ususe iapile eliyi-1 kuzoshiyeka amapila ayi-9. So izawuba ngu-9x. So loo nto iyawulingana nabani? Ngubani? u-7.7777 eqhubekekayo. So xa unominasa eli liyelo kwela eli-green, i-answer ozayifumana izawuba ngu-7 because ezi segqibeleni zizawususana. So sishiyeke nabani? Sishiyeke no-7. Ukhumbule ke yintoni eyona nto besiyifuna? Into besiyifuna i-variable yethu engubani? Engu-x. So masisolveni u-x wethu sizothini? Sizothi divided by 9. So amacala onke wa-divided by 9, nangona ke lafana kuba kaloku athetha into enye. So sizawuba no-x equals to 7/9. So loo nto 7/9. Ilula ngolo hlobo ke. Kodwa masike sijonge nenye mhlawumbi. Ndizawushiya lena apha ke uba nimane nijonga nakuyo. Masithi mhlawumbi sino 1.2. Uzukhumbule sifuna uthini? Sifuna umtshintshela abe yi-fraction. So 1.2 iyafana no-1.222 oqhubekekayo. So apho kukho khona la bar okanye la mgca uzuyazi uba ayaqhubeka kaloo manani. So ngolu hlobo esenze ngalo apha nalapho siza kwenza the same thing. So into esizawuyenza sizawunema i-variable yethu ibe yileya x. So sogqiba kwethu sitimes elaa nani lethu ngo-10. So uyazi ke xa utimesa ngo-10 ba i-decimal point yakho uyimuva 1 point ukuya ngapha ngase-right. So itshintshe ibe ngubani? Ibe ngu-12.2 repeating okanye eqhubekekayo. So into emele uyenzile ke ngokuba usubtracte eli lisekuqaleni la x ubumthile kweli ugqiba multiply ngo-10. So xa sinosubtracta ke u-x ku-10 okanye xa sinosusa u-x ku-10, sizobona uba kweli cala elingapha mhlawumbi iyafana uba noma apile ayi-10 umane ususe iapile elinye izawuba ngu-9.
ma-apile okanye 9x ke ngokohlobo esibhale ngalo apha. And then ezi since zifana uzaziqonda kakuhle uba heyi mele azikhansilishane okanye mele azisusane. So into esizawushiyeka nayo sawushiyeka nabantu because izawuba ngu-12 minus 1 ngoku isibe no-11. Kaloku eyona nto besiyifuna apha kakaphinde eyona nto esifunayo ngu-x. So ke ngu-x wethu uzawuba ngu 11 over 9 because ususela 9 ebe phambi kwakhe.